Ҫитес ҫул Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 75 ҫул ҫитет. Ҫак пулӑма кашни ял-хулара асра юлмалла ирттерме тӑрӑшӗҫ. Мероприятисене ҫар ветеранӗсем те хастар хутшӑнас кӑмӑллӑ. Унсӑр пуҫне ҫамрӑксемпе хӑйсем те ӗҫлеме хатӗр вӗсем. Ку енӗпе пӗр-пӗрин тӗслӗхӗпе паллашас тӗллевпе Шупашкара Самарти ҫар ветеранӗсен пӗрлешӗвӗ килсе ҫитрӗ. Вӗсем кадет корпусӗнче пулса курчӗҫ. Тӑван ҫӗршыва юратса ҫитӗнекен ача тӗрӗс ҫул ҫинчен пӑрӑнмасть. Ҫавӑнпа та паян шкулсенче ачасене хамӑр истори, паттӑрсем, тӑван кӗтес пирки ытларах вӗрентме тӑрӑшаҫҫӗ. Кадет шкулӗсенче вара ҫак ӗҫе уйрӑмах пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та аякран килнӗ хӑнасене чӑн малтанах кадет шкулӗн пурнӑҫӗпе ҫывӑхрах паллаштарчӗҫ. Ҫутӑ та хӑтлӑ корпуса кӗрсен килнисем тӗлӗннине пытармарӗҫ, кашни пӳлӗме тимлӗн сӑнарӗҫ, ыйтусем парса тӗрлӗ самантсене тишкерчӗҫ. Каярах вара Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 75 ҫул ҫитнине халалланӑ ӗҫсене пӗрле йӗркелес, ветерансене воспитани ӗҫне явӑҫтарас тӗллевпе килӗшӳ ал пусса ҫирӗплетрӗҫ. Ӗҫ пуҫланнӑ та ӗнтӗ. Ҫар ветеранӗсен пӗрлешӗвӗ хӑйсен пайташӗсен хушшинче конкурс та ирттересшӗн, чи хастаррисене палӑртасшӑн. Ҫак ветерансен организацийӗнче, Чӑваш Республикин ветерансен организацийӗнче конкурс ирттерме палӑртнӑ эпир. Пирӗн вӗсем 750 штук. Вот ҫав 750 штукран, 750 штук хутӗнче пирӗн конкурс пулать ӗнтӗ. Кунта ӗнтӗ ҫак конкурсра тӑватӑ группӑпа палӑртатпӑр ҫӗнтерӳҫӗсене. Вот, вот ку пӗри. Вара теприн те тепӗр вӑл ӗҫ палӑртни шкул музейӗсенче, шкул музейӗсенче конкурс ирттеретпӗр. Ҫӗршыва юрӑхлӑ, тивӗҫлӗ ҫынсем ӳстересси. Ҫак тӗллев хӑйӗн пархатарне нихӑҫан та ҫухатмӗ. Ветерансен тӗслӗхӗ вара ачасемшӗн кирек мӗнле фильмран та, кӗнекерен те кӑтартуллӑрах. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Борис Андреев.